Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning May shata 18, Praw Praw dan 3 shana buga shiga ni hpe ngai Shata Sumyu Htoi kaw na hti shana sa wa sa na re. Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw, Law Hkawng mare hta shanu nga ai mare masha ni hpe KIO asuya wuhkang salang ni, May shata 18 ya shani sa du kawan nhtawm, mare buga gaw shadawt bungli galaw lu na matu, arung arai ja gumhpraw sa du karum jaw ai re hpe chye lu ai. Zang Nawng Yang mare kata na Lawk Gam Lawk mare nnan hta nta htinggaw 19, Kasung Lawk mare nnan hta htinggaw 11, Hpala mare kata na Wit Ban mare nnan hta htinggaw 11 yawng rai yang, nta htinggaw 41 hpe n-gu malu masha hte muga ni hpe mung karum jaw ya ai lam galaw ai rai nna, htinggaw mi hpe gumhpraw sen 10 hpra mung karum jaw ai lam galaw ai re. Ndai mare masha ni gaw lai wa sai aten, Myaw Maw Hka Maw Ru a majaw dum nta hten za mat nna, kaga mare buga de htawt nga nna, mare nnan hku nga ai mare masha ni re. Dai majaw, mungdan asuya kaw na mung, mare gaw shawt ai lam hte dinghku kata ra ai ni hpe hparan lu na matu, sa du kawan karum madi shadaw ya ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. KIA masat 11 dap ba Shwigu Ginwang, Shwigu Ginwang daw Janmai Ninghtawn kata, Lam Praw Yang mare kaw May shata 18 ya jahpawt, hkying 5 kawn, Sit Kaw Mashin hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Shwigu Muklum, Aule Lan Tsung hte Tungpung mare, Hpungji jawng kaw shara la nga ai Sit Kaw Mashin dap, Hkalaya 56, Hkamaya 602, Tatma 818 npu na, Hkamaya 378, 416 pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, hpyen n-gun 150 daram hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai shara de lagaw lam hku nna htu lung wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kaw nna, gasat gala byin wa ai lam, shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. KIA masat 12 dap dung ginra Shwigu Ginwang daw, Palwi Shwi Ninghtawn kata, Tung Kawa mare kaw mung, ya, May shata 17 ya shani, Sit Kaw Mashin dap Hkalaya 121 dap ni hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam mung matut sagawn chye lu ai re. Hpyen Koi Yan Dabang kaw na bai wa sai, Sampai mare kata ya ten mare woi awn komiti salang ni hte mung shawa ni ta gin dun nna, mare kata tsi jaw gawk hpaji jawng hte lam kaba ni hpe bai gram sharai gaw gap bungli hpe galaw nga ding yang re lam, mare lit nga ai ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Buga de bai wa nga sai mung shawa ni a hkamja lam hte seng nna, tsi jaw gawk hpe bai gram nga sai re hte, mare kata hkamja magam gun ni kawn mung sa du kawan ai lam ni mung ding yang galaw nga ai re. Hpaji lam hpe mung madung tawn let, mi moi na jawng nta hpe bai gram sharai let laika hpaji sharin sa wa na re lam, lit nga ai salang langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Sampai mare na mung shawa ni gaw Sit Kaw Mashin hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala byin wa ai majaw, Hpyen Yan Dabang shara shagu de hprawng koi yan shanu hkawm nga mat ai kawn, ya ten mare kata KIO hkang sai ru hkrang shapraw la lu sai hte maren, gaw gap masing galaw nga ai re. Mung mare masha ni gaw 2011 ning kawn hpyen hprawng koi yan hkawm mat ai rai nna, lai wa sai 2024 ning kawn, tinang a buga ginra ni de kan bau bungli yi sun hkau na wa galaw let, wa nga shajang maga nga sai re lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Tanintharyi Mawngtaw hte Kyaukphyu hta Sit Kaw Mashin kawn bungli bawm gap gasat ai majaw, mung shawa dum nta nkau hten za mat ai lam nga ai. Magwi Paukmyu kata Sit Kaw Mashin kawn hpyen n-gun kaba hte htu shadut ding yang rai nga ai majaw, mung shawa ni mung shim lum ai shara de hprawng koi yan hkawm nga ai lam chye lu ai. Magwi, Pakhuku kata na mung shawa dum nta hpe wanat jahten ai lam galaw nga ai re hpe ginra masha ni kawn chye lu ai. Hkangmung Kanpetlet hte Sagai Wuntu mare kata Sit Kaw Mashin kawn, si hkam drung hte nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ading ding galaw nga ai re. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.